Cheukhat pawl cu bu ah lut loin bu chung member um lo bak in Pathian rianṭuanmi hi tampi Laitlang zong ah hin an um i bu a hau lo, bu chungah um hau lo, a lenglei bak in Pathian rianṭuan hi a ṭha ko timi hi an um i hi hna pawl hi teh zeitin in ah nan hmuh ning a si. Cu khawh in bu chungah a um ko bu in a cheuhra cheukhat kha bu ah pek loin kadang i a pemi pawl hna kha teh Baibal cawnpiaknak si maw tim kha zeitin ah nan hmuh ning si? Mah hi a phi cu zeidah si ti ahcun Khrihfabu zeitluk in dah a biapi timi an pemh lo caah a si. Khrihfabu hi zeitluk in dah a biapit ti pemh hna sehlaw Khrihfabu lo i um hi an ning a ṭi hnga. Khrihfabu lo i um hi ramlak riah bantuk si. Mah lawng ramlak riah bantuk si. Ṭha lo. Acun a phung zong si lo. Cun thil ṭha kan tlunpi ahcun a kan lawmhpitu hi Khrihfabu si awk a si. Kan kalnak dingah chuncaw a kan funhtu zong hi Khrihfabu an si awk a si. Kan tlunpimi thil um zongah Khrihfabu nih a lawmhpi awk a si. Kan ngaihchiatpimi um zongah Khrihfabu nih an kan ngaihchiatpi awk a si. Culo i chiatnak kan tonmi vialte hramh duh, thil ṭha kan chuahpimi vialte Khrihfabu ah chuahpi lo. Mah hihi pei a hmaan lo ngaingai mi si. A hmaan lonak a ruang cu Khrihfabu i a sullam hi fakpi in kan pemh lo si. Khrihfabu cu Jesuh si. Jesuh he kan i pehtlaih, Khrihfabu he kan i pehtlaih hi Jesuh pum ah member kan si he ai lo bak mi te si. Cucaah cun Khrihfabu kong hi thei cio hna selaw Khrihfabu hi an tlaihchan dih, an zeizong vialte Khrihfabu ah an ṭhumh dih ko hnga ti hi kei ka hmuh i keimah zong ka rak pemh ve lo cu Khrihfabu hi Khrihfabu lo in va va ṭua ta zong hi a ṭha ko ti nak hi ka rak ruah cu unau nih kan ruak kan fim te ko na seh ti hrawng hrang khin do caan tawi te ka rak ruah bal cu. Asinain aw Khrihfabu hi a biapit ti ka theih hnu ahcun Khrihfabu hi a ngaihchiatter awk zong si lo Khrihfabu ca hin Jesuh ngaihchiat tuk in ka ruah ka ruah cang cu tu ah hin cun a biapi tuk in ka theih. Khrihfabu ngei lo i evangelist a ṭuanmi Pathian rian ṭuanmi ti kha cu le Khrihfabu i um ko ṭung i cheuhra cheukhat timi biafang nakin peknak te ka ti lai. Peknak i ai tel lomi cu zei he dah ka tahchunh tiah cun fapa sual he khin ka tahchunh. Fapa sual he ka tahchunh i nu le pa an um ko, chungkhar a ngei ko nain kuli a lek i a chuahpimi paoh kha nungak inn paoh ah a va tlunpi ti bantuk tlangval chimh ngai lo nupa cawnpiaknak tang i um lomi ah khin ka lawhsak i Khrihfabu cu Khrihfabu hin Pathian rian zong kan ṭuan awk si, a theipar zong kha amah Khrihfabu khan a kir ṭhan peng awk si. Khrihfabu in ai thawk i Khrihfabu khan a kir ṭhan peng awk a si. Zei bantuk zei bantuk rian nan ṭuanmi a theitlai vialte a par a zik kha Khrihfabu in Khrihfabu ah chuah peng awk si ti hi Bible nih a kan hmuhsak ning a si ti kha tawite van chim ka duh i kha U Thawng nih ti bantukin kha bantuk kha cu Khrihfabu kong he ai pehtlaimi Pathian bia chamhbaunak tampi an ngeihnak nih a chuahpimi kha si.